Los nombres de origen griego han perdurado con éxito hasta nuestros días, gracias al gran esplendor que alcanzó la antigua civilización griega. A continuación te presentamos 80 de los nombres más comunes en español que podrías incluso utilizar para tu próximo bebé. Alejandro. Proviene del griego Alexandros, que a su vez deriva de Alexein, defender, y andros, hombre, por lo que traduce el defensor. Andrés. Tiene su origen en la palabra andreios, que significa viril y valeroso. Arcadio. Este nombre procede de Arcadios y significa natural de Arcadia, una región griega del Peloponeso. Alicia, del griego aletheia, que significa verdad, por lo que este nombre se traduce como la verdadera. Anastasia. Deriva del griego anastasia y del vocablo anástasis, que significa la resurrección. Ariadna. Procede del griego antiguo Ariadne, que quiere decir muy pura. En la mitología, Ariadna ayudó a Teseo a derrotar el Minotauro. Belisario. Deriva del vocablo velos, que significa flecha, y Ares, que es el dios de la guerra, traduce la flecha de Ares. Bautista. Procede del nombre griego baptistis, que quiere decir el que bautiza. Bárbara. Deriva del vocablo bárbaros y significa la forastera. Berenice. Proviene del griego berenike y de fero, traer, y nike, victoria, así que se traduce como la que trae victoria. Ciro. Se cree que procede del griego kyrios, que significa señor. Cosme. Este nombre deriva de cosmas y se interpreta como el adornado. Cristóbal. Proviene del griego Cristóforos y significa el portador de Cristo. Calixta. Deriva del griego Calistos, que significa la más bella. Catalina. Este nombre tiene su raíz en el griego katharos, que significa puro. Catalina significa la más pura. Cintia. Viene del griego Quinthia y es quien procede de Quinthos, un monte donde se creía había nacido Artemisa en la isla de Delos. Damián. Proviene del nombre griego Damianos y del verbo damaso, que significa domar, por lo que Damián quiere decir el domador. Dorian. Este nombre significa descendiente de Doro, quien según la mitología fundó la primera comunidad doria en el monte Parnaso. Damaris. De la voz griega damar, que quiere decir mujer casada. Delia. Significa proveniente de Delos, una isla griega en el mar Egeo. Denise. Procede del griego antiguo Dionisos, que hace alusión a la seguidora de Dionisio, el dios del vino. Eneas. Del nombre griego Aineias y significa el alabado. Erasmo. Este nombre procede de Erasmios y quiere decir amable o deseable. Eugenio. Deriva del griego eu,
bien, y genos, origen, y significa literalmente bien nacido. Eustacio, del nombre griego Eustachios, y se puede traducir como el estable. Eladia, proviene de Eladios, que significa proveniente de Elas o Grecia. Estefanía, es la versión femenina de Esteban, que procede de Stefanos, que significa la corona. Eunice, deriva del griego eu, que significa bien, y nike, que significa victoria, por lo que traduce como la muy victoriosa. Felipe, proviene del griego Filipos y deriva de filos, amor, e hipos, caballos, el amante de los caballos. Filemón, del griego Filimon, y quiere decir aquel que es hospitalario. Filomena, proviene de la raíz filos y melos, que se traduce como amante del canto. Genadia, proviene del nombre Ienadios y este de Ienadas, que significa noble y generosa. Gregorio, del griego antiguo Grigorius, que quiere decir el vigilante. Héctor, del nombre griego Héctor, que se interpreta como el poseedor. Hermes, alusivo al dios griego Hermes, el dios de la mensajería y comúnmente llamado el heraldo de los dioses. Homero, del griego Hómeros, y se puede interpretar como el rehén. Helena, procede del vocablo helene y significa luz resplandeciente. Eliana, relacionada al dios griego Helios y significa radiante como el sol. Inés, este nombre proviene del griego agnos y significa pura y casta. Irene, del griego eirene, que quiere decir la paz. Isaura, quiere decir proveniente de Isauria, una región de Asia Menor. Antes de continuar, no olvides suscribirte a este canal y activar la campanita para recibir notificación de nuevos videos. Jorge. Este nombre procede del vocablo Yorgos, que significa el labrador. Jasón. Se origina de la palabra Iason, que traduce como el curador. Jacinta, proviene de Iaquinthos y se refiere a la flor de ese mismo nombre o flor de jacinto. Leandro, deriva del griego león y andros y significa el hombre león. Leonidas, del nombre griego Leónidas, que significa hijo del león. Lidia, del griego Lidia, referente a una región histórica en Asia Menor. Ligia, del antiguo griego Ligeia, que significa la melodiosa. Lina, del griego linos, y algunos autores atribuyen su significado a la ungida o cubierta de lino. Milciades, proviene del griego miltiadis y quiere decir tierra roja. Macarena, una teoría apunta a su origen en el griego Makarios, que significa feliz o dichosa. Margarita, del vocablo griego margarites, que significa la perla.
Melisa proviene de Melisa, que quiere decir abeja, y este proviene de Meli, que significa miel. En la mitología, Melisa era una ninfa que alimentó a Zeus con miel. Mónica. Su origen es debatido, pero hay una teoría que dice que proviene del griego monos, que significa sola o única. Néstor, de la voz griega antigua Néstor, que puede ser interpretado como el viajero. Nicasio, proviene del griego Nike, que significa victoria. Así que Nicasio traduce como el victorioso. Nicolás deriva de Nike, victoria, y Laos, pueblo, por lo que quiere decir la victoria del pueblo. Nerea, relacionada al dios marino Nereus y significa la que fluye con el agua. Nidia. Se cree que procede del griego antiguo y se interpreta como la graciosa. Orestes, del griego Orestis, que quiere decir aquel que se levanta como la montaña. Ofelia, deriva del griego antiguo Ófelos y significa la que ayuda. Pamela, posiblemente de pan, que significa todo, y meli, que significa miel. Pamela se puede interpretar como llena de miel. Pandora, deriva de pan, todo, y doro, regalo. Según la mitología, fue fabricada por Vulcano y dotada de todas las gracias y talentos de los dioses. Penélope, procede del griego antiguo Penelopeia y traduce la tejedora. Sebastián, deriva del vocablo Sebastevo y quiere decir el que es reverenciado. Sócrates, compuesto por la voz sos, sano, kratos, poder y el sufijo tes, agente. Sócrates significa el de un poder sano. Sandra, proviene del nombre griego Lisandros, misma raíz de Alejandro, y quiere decir la libertadora. Selena, del griego Selene, que significa diosa de la luna. Sofía, procede del nombre Sofía, que traduce dotada de sabiduría. Tarcisio, del griego Tharsos, que quiere decir el valiente. Teodoro, deriva de Theos, Dios, y Doron, regalo, por lo que se traduce como el regalo de Dios. Tirso, del griego Thyrsus, que es un bastón forrado con hiedra. Toribio, proviene de Thoribius y significa el ruidoso. Thais, del griego Thais, que significa vendaje o la amada. Teresa, puede estar asociado al vocablo therizo, por lo que significa la que cosecha. Verónica, comparte su raíz con Berenice, la que trae victoria. Yanira, del griego Yaneira, significa hija del mar. En la mitología era una de las Nereidas. Zenobio, deriva de Zenobios y significa Zeus da la vida. Zenaida, podría derivar de la raíz zen y significa consagrada a Dios. Zoe, del griego antiguo Zoe, y se puede interpretar como mujer llena de vida. Y esto es todo por hoy.
Si te gustó este video, no olvides darle like y suscribirte a este canal. Te invito también a activar la campanita para recordarte cuando haya un nuevo video. ¡Hasta pronto!